Obwansu Vumugusi Sibru bogi Chigosori aw kurworo gonkurbugusi Kenya ninsenkima nabe kago kumanya na kukurentera babwatani aw kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kianda goika chinso ikomne ibire kya Maragoba Chigosori imeya Ndizi TV. Ndizi TV Obwansu Vumugusi Umuruburi ukubwatia nigo kurigirariwa nebigori byonsi. Mbia mano machomole kuranda sisi kwa tiketa seni kia Ndizi TV chinsa hune chiga tiabona kwa lina somo robeli wechi kwa solo kerenga kiri tukuvinelia Jumamosi gotakera chinsa chiga oika chinsa ikomina bira igese kita seni kia Ndizi TV to sangadia sakokanira ase ebitivya itokorwa iga sorongo rwagusi immense ya Kenya na ensenge mesobwa gale ntogendereza utwara mamirano Def Olympics immense ya Brazil ese timu ya Kenya ntokora buya sana ese chimbero ne Chigosori aw chirengete bali batali koyu gose bali Def ese timu ya Kenya gende okora buya sana ayesorongo rwagusinto bada Chigosori aw na Kenya Chigosori ne chingi chire siri tukulia lero tusange amu chakira boniga mbako moele yane sekita seni kia Ndizi TV yote nende mo Steven Captain 001. Kerenga kina bere ikobanyoli buna andake keren andake tubate captain meya obwato gosemere ndebuna boni gere meri ya Chigosori captain tari koba buye kango twarande balitore na barabwa se sabarye na rero yagati yabo tubato moro kyo mone naiga na kobale semu ya Shabana ke yongora moro rando ngote bere kyago cho okole sense meri ya Shabana kolende semu ya yene na seti mere sense mo ya regional league nara mwanto bwata iga no tona chisati chirikire buya iga chisati chine che timu ya yemo korese timu ya na wate bere tari yaye na etimu ye yentimu ke Asama litango rukunyamoli Jefferson Kiondi team manager ya Gucha FC. Gucha FC ne timu ere based bobasi Nyamache sub county waka Nyanza regional league zone A. Lage kunega nteki ya team manager korwa sensemeri ya Gucha enseme mkande buna timu mkande buna Gucha FC okori bya sana korwa sensemeri ya Sameta ndage tara kwa na mange gore ya obogosori bwa gwe kwa timu ya Gucha abakwe boli bale tuywe timu ya team manager negatwara team coach tofauti ya coach ne manager sobote liwe timu na mona yesorongo rwa gusin mborobi team manager egasi ya anda kene logistics che team kuhakikisha players imbalege ti equipment injiro obange mepira na kiego chigwakwa nero ko manage mbaka no fixture koligi friendly ne coach nero go train team onye banga yachi wako mupira lakini toko ba team manager onye tobwati omanyibwa coaching so team managers yabange mba train div na coaches na ba coach team abo to vekire byari metaba ngwe wora ndake team yo nere team bwe team yo nere coach andake mutasi ni wone vingise evinte bigwe kana kolende bigwe kana litubasi bara bwatani ve Chigosori ikonde baumira na segesti ase roles au ase Chigosori chiabo pono andake watero ikotu aro manyibwe nkoyo ubwa umboro nimbwato manyibokeyo inde train the coach mbwata basic coaching skills chiwako ka diploma ka FD andaka yo kinango to andake lyo montare omoro kyo monene gusombwata ni bwe team ko gole guna sosja wate guna lengo mo gosoli ko ra Mikel Arteta wate bigale ngo mo gosoli andaka ye no gosole ti ko gukina inche buna nakine gatinga getimo pira ronda te na getimo pira
Ano lugori sakaraya. Ogweli sakarana akire lakini professional tinga getimo pirande. Lakini abwate passion yo mupira korukarekera na ngomoke. Na inde kinaika iskuru na agakira mupira koruku hockey. Lakini no nare waka hockey na nchito mupira football bwati narenge sana. Arsenal na bwati ne timu ya Shabana. Na ndanda ke na nchite goli maya. Mpaka wa leo. Mpaka lero na bebe ngendrete kubwati timu echo ngachangamenta bono Gucha UTFC. Tatora anake wali barenga bakore myaka iri mikuru buna ya TM Jefferson wali barenga ba Arsenal abandi bakora bakora akega batama ucha Manchester City go Chelsea Tottenham konera atabire atigale Arsenal bakengoli moitu muisonde tindoleo omupira no bwata matokeo atatu no chobe timu engongu na chigori sato chiko isato no choba mokongu njerende onsindire gocha goikeru no monto kogosereria ande kabiriga okura ji point etimu ya Arsenal yalikiria matokeo mayasa matuka mange kero kuri ne budget batumekire season ye abana barase squad igali obarusiri academy abange so njeti ngo play mwateta no gotereria ke ngo tena tole tusuke motu maitembire rale amona abangi metembole bangi abateteli betimu ya Arsenal rende mbirero mole korende andake teti nkorera mange Arsenal kinsa bone chiga tukona mangana Gucha FC akibono orwete koru coaching yao korwase hockey ono gaswase timu ya Gucha FC namwe akaki kochimaga igatwa gatwalire before tutaracha timu ya Gucha UTFC twagatwalire tournament yare koro ku Nico Cup yare kobe kwa sakoro kulianya chubere bo basi bo itangare award miaka kiyo 2018 2019 mpaka 2020 no last year ndo wa tournament hiyo so kero twabe ke tournament to kalia raisi kera tournament ya elire aba gosori bago chibaburwase bagochi ande baganya mpaka December twamakobeke tournament osonde gatiga igobeke tournament baka twatetia to register a team a work league to scout players kurwase tournament twabeke league banyore platform ase barabe scouted na watu achagete yo magasoe sub county league tugasoe county league engakirine county league ya county league twasoete uyure ngo mwaka 2021 tugaike playoff and then tugaqualify tugacha regional league mnatoro bonoiga Ndake kunegente kia sana chitemu chinge chiricha nyara korukorwase nsemo ye county league semo ya Kisii county league Nyamira county league chirita korabu ya sana imerejo ndo kiraboni ngachitemu na Golden Boys timu na Muruga FC timu na Small Simba anaonye Gucha FC chitemu cha korukorwase county league kundi cha seri ni ko roki buna andake tali wate babati shete konyara ko wachi county league bade ngede timu chire organized buye okeresa baikire ko kwantora mange igoro ya timu ya kiraboni gabunere bono andake nkelini bono season mwabire ria nyara gweta ase county league andake ngike limu yasomi kurwase bune timu ya Gucha FC korwe tournament yo so league andake ngochire ya bakong ekora machiko ya tournament yara makesana na bu mchezaji akweminja soke kurugeti ogwaka waite county league ngwata sometie binte binge na kyo manage players ya league na kyo scout na ndena kyo manage team as a team manager gose coach o manyobu na butwara tire mpaka regional league na kiakora tokolikia matokeo amaya imande korwa sase melia Gucha chisemo chirichia sameta rongo limukonyara koru Nyamache sub county eli andake chitimu na chinge chirora kira tebo bwa mereli kure sub county ya Nyamache koru chitimu chirese sub county league na inu na kira ruwe map ye enkoyo imea sameta sub county bobasie bwate sub county bere Nyamache na sameta ase sub county ya chitimu ntobwate chinde chi league chiwaka county league ibere ya mekoro kumasora FC ande ndeko ku Central United chitimu echichonsi pikarongolige players babwate quality eroro oisako baleta no division 2 na bawaka onye tali challenges chigotoka chiechibesa ne chitimu chinde njire chiekenyoro chiri chia grassroots chitali waka league ende yonsi chonsi njire competitive monto boliro go chibeka se league singenje league gotumeka chibasi nyingi Nimetoka tenelibwenko yo andake abangalira ko white Chigosori koru andake no bwate timu yawe ime sub county league useme ya league ndo sesorongorwa gusino nyaisiko umuchando mano bere chitimu chinyinge no borayi bosobo teneli
Ndugu na Gucha FC mabere team ya very consistent sana ya very disciplined wikira boniga amatoka ndare kobya ama yeti menonere intact na batari regeti kyaino rake no esire no ya management nere libu na Gucha FC ile ya barire mo intact wikira boniga ndugu na Gucha FC akoba goito intact gentongere asomupira none akochie koroka role discipline kero monta maite nkia okora se team onya ne team manager banga transportation ya players bange training coach ya train na players bake role yabo ke team neta keire pira kuingiria bintu bya management na mashabiki nare gasi yabo yo support gotiotererie team na batwe bangete yo kero monto bona wake role ya hasta yo tokumira twanya gusumbuana ingari kidekora te yabateneri bandi beje team chinde torero kongusana na role kwa birata ukubati sana NSL Chigosori chia Shabana FC Gusi FC namwe ne butene ngumulekeri wale sana ekuru so manyi wa ngira tebi aba batani beje team chinde beso migo seba korerinde chi team chaba intact nche gwataneka a team chinyinge to bwate Kenya ga na mono Gusi ama goso jiu chia twaro korosie team kwanya kora yabanga ne kwerende property ya go bwate gaiga bono kwanya community te bwati team eri kero kwaro sirie team nyetige community enyerani abantu bacheime bakonye team eri na riera akine nande kero korete community me ba role ba go play nona se management na libarabwa team eri erabe yaba banyoni ekine babare ngo sangane chikochi nyinge sana chikonte byanda kende mose captain 001 tubatinjira ibiri cyo kubiko burayi tubata kirya to libanje te team buronge buna kere mwale gochaka bali babwate kerengere yeke habe subuti lichika kichyo si patanire nkuyo nanto bwate embodende yo burayi ase chikura chigwako one bose tete korwa sige nyoro oye kukulenda abande bante bina tenda kiriji okwa abanya kenyoro byacolera barayi enga kiende mbaro bagoso kolende mbanje tinko no burayi boka banje te team yawu mbuya bali bacha gite team bara ayana ke system kyoro cherenge yo burayi gatiye chibere system ingi yo burayi ne yo gochoro monto bwate passion yo mupira tali esenge nje wake chikura korwe kenyoro wake romonto chikura korwe kenyoro mwana siasa gago sase team iteko genderera so monto bwate passion yo mupira tageto mupira kine oinero takeira ego burayi bwe team ende yonsi nebe ye kenyoro nebe liye wake league season ya ete mabeke kerwogie ekoroto gie county league wale mabeke ekekoroto ki regional league senga kientanga nipi ngomi gakere Lituko litanga nitwage to mupira original league anda kengia to finyete style gete tokabanga tuobwa lakini nende tuabwate timu ya ekoro kunyamira Super Eagles ya nyore promotion ya division 2 amasikani nale tuabaetenga no bakabaire league kero tuaba kyo mupira iteka 90 chera ntobeka netigoli tokaranga na into ase league ega na batoko nyara komenyokani na muraba banene ntolinze kurwabu tokachaka wako mupira no baremu tofauti nero ro ase county league na regional league county league itimi jirio konyara ngomera na toro bwange mboro ro nkorore kwa ndore kwara aligereri na kibali bago train players ke babwate quality enene lakini regional league kinde kisi county team I think kegenda tanyamira borongo ikageti nash tukera opponent nereje twamenyokani nere kulenda nyasa bakwa ino kese moikire bona gasto ikire mbiotore kunya kuligitora matokeo amaya ndake mwanchuba ile na nyata tigote bekere na tenda kama matokeo na amaya bikira bodiga timu ya Gucha FC rere etangaine ase zone vale ime ya regional league hote ibara dake inkirikia bakonyire ko ba consistent na bageni timu chiko kirane chinke chenyora chinke chiri chari ngese league yeyo inki barabukia bakonyire buna bageni batinete bune timu ya Leicester lige se league nere tinete style ge tendake nakira tebona season ye buna yanya recover ese team ya ino wikira bodiga mutangaine inki na kiesa bali ya bere nago teiri tukolitanga ninto abwato bwoba lakini kera twali ara izina intundo bada chinguru chyo komnyokia muraba banene tukachaka komnyokani bone speed ya ngaine andake tu abanyorira kemo tutole egento gekogera tu abamotu aba gosolito bwate igo bakoru angene se timu ego traineri bono konyora kera lituko buna bone to abato mupire weekend koru lituko lya Monday mpaka lero ni training itwali ngamo andake timu kambi mubwate ntobwati kambi aba gosoli baita bange bakuru witini obasi
bone ko baraisi ko bareta geti na ko batrain Era abeire siri. inere siri training inere siri ya itenana Ando kiraboni ge babato mangani which point inye gati abone time ko bata bo machoge go sense small ne really. icho ni combined Icho ni combined aba dan kongo pega kombe kirigia Charles Troya matoke na bako nyara ko bwate bwe namba yakabire tubachiti una chabo Golden Boys for machoge na chochungo kwa chire buya o kiraboni gane kira tebe zone mori okona net zone chide chere no league. Karo korigereria matokeo abuna bekire zone jinde A na B igakoroka nanga zone A bwate competition yere igoro kubwaji zone ya jichinde ende karongori ejitimu chire regional league ya zone A iyo bwate Nyamira na Kisii County ngoranga jitimu chiro ori second playoff na bachiko toletera matokeo amayakoru as a playoff. Kantabe tukubata randa ke timu ya Gucha FC ime season yena kira nyari tora bwa Ameriki timu ya gatechi timu chirichinde chire ase zone A muri ya zone uchikwera zone A na zone B timu chienda ase A playoff tora ngo ogosumu kurwase orongo rwanyanza regional league na kwenda ase league ya division 2 lit kodia mambi mabata go soli gatia ino ne timu ya Getembe Street Boys sasa getike likia Getembali na kimwero bereti karo kwebanga kwenda Getembe koli chi point ngochere yawe gasia ngongwa kese ngenje getiki Getembe ne kebekere yoke bwato bunyansi nande mbule isa go tumo ko nyara ko moko go soli orobu yantu ako mupira ore wiki eri aita mbule gatwanda ke gatote challenge sana sengenje system yito wako mupira ne ya Arsene Wenger mware koroka TikTok ona ya Barcelona so kero ko nyore getiki tali keronge muri ko nyara go build mupira kurumaega one ko beteri mwa switch mwanga waka power play players baito mbaranya nara mono one go to challenge into bwate challenge mambira kini rende na botoko ndege titwetome tore usengoru zitore point echisa to Getembe masa bane mbura tetu ande mbura nyasale wanchera asira litu akoje maya go chaka gotu andake biatora andake osene mbure ra chigotu ose nembure chigolira nyale gotu ase getike kya Getembe litukoria nkyo abasi Chigosori au chiroberi ime ya Nyanza Regional League ese ebiti au ase litukolera to bate Gosori ende ase timu ya Muruga FC ale ko Gosori kera tora chore enchera bana ra ko Gosori to jale ko bate biga ase getaseni kya Ndizi TV etora nda so mutimo ko mokeigo to koirana inyora buna entogenda okwana na Mr Jefferson kiyo ndio yue omo team manager we team ya Gucha FC tolibana so ime Chigosori chinde ime ya Kisii County osorongo rwa Nyanza ime National Super League ime Kenya Premier League aso we ime na boto likere SMS wetera berege na base screen otebele tari ao ngoro nsemo kyoko tonyora ibingere bya igoro ya FA Cup final nerero nechi team chinde abakuru bengere bya go series ball diao aiga segetaseni kya Ndizi TV aiga no bwansu bo mufite turanda so mutima kwa makeigo Ndizi TV obwansu bw'omugusi enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunurwarite wato tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekara tu anyorre tu akurire to konyoro murwire oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano nebire ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni oregene
ine nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka omugongo gugwatya namruira lya Gucha kubwatekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawe yonsi nigo bakurwa bukoreri bwokungura ebimo by'omubere na kubirongiya buna egite ky'omugongo gose omugongo bwekumpete ekero gwateng'eirie gose konyora oruguma kubwatekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga buna liru ebitarenge n'ikinsemo kindi cy'amaguru naboiga amagoko boigo amarwaire lya Gucha kubwatekana n'omugotu nigo bakubwenia buna arthritis n'ayandi amange ekero kwabalirwe na kuliya kubwena nigo baokonya kubwena asugu kurungiya omubiro magiga yukonyora okurwarigwa kurwasenya gitari mbabwate boigo omurobulyo bwogokoretera obubwenia goikasenka yao boigo nkonia bali chinyimbo kiri chigokonya gutara chimanyikanete buna clutches n'ebirogo bya wheelchair n'ebindi ebinge batarire imiyumu chokisi asamagacha New Sasura Building rirongo rya kabire umurango namba isano nemo naboigo imiyumu chunyamira nigo bagotoka samagacho Ajami Building ground floor angine supermarket ya Shivling imeyumu chu Nairobi nigo babwate chinsagi isato numu chu Naivasha urusagi oromo nabogutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam n'ikindi chinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Aiganya torase MS ye Chigosori se taseni kia Ndizi TV asente kovaga amangana au ye Chigosori se nkoba korwa nsemeye na Mr Jefferson nkoba korwa nsemene kwene kibuna andake wale wasipatorigire tbanarire ngo isaneka gwetera chinchira au tokwene kibuna Chigosori chirichira roto narire ochioroki asenchira erieke boikira nyora mune tole na Mr Jefferson Kiondi oyo ere team manager we team ya Gucha FC team tanga ni ya Gucha insemo ya regional league Nyasa regional league boikira boni yes Chigosori au chirobeiri kogosori gwandake ese edige ya regional league na Chigosori au imeyoro wongorwa gusi emichando yabeire mengi nakati omuchando mune team chinyinge chikolera no muchando orio facilitation goste chigali osobo sombi kurwa ese bakunyara gukora amarigani yabo kwekase Chigosori au team chinyinge sana twaje gotarira echira sebirero tusange ne team ya Golden Boys kurwa sensemo ya kabiri studio tukwe birengere lipi yabo igore mechando bagwetera andake incha kibara turanyare kokonya usichi team ichiranyare kokonyeka wetera kumanya mechandeli bagwetera Samari yataiga kwa Fred Mumanyi nje team manager ya Golden Boys iyo asenga kiama yagatwa karukire Gucha FC ewaka regional league Nyanza regional league pona se tuararure mepira twake ya regional league tere raisi mepira onse neme komwe kwa kurakini rendekere team no gwetuma na gotemo ira na matokea ya ramaya ase mepira twakire gwikira boni kakiana mepira twabere tokubua twachire jidrange iberega mopira ya mabuka twabete toko itwa itetu ne timu ya Gucha FC na bari mo points ba torodira wetera CTB igaba bwatenchirende barochenga mbaye bakonye timu mobe mogo tubwate sinainu motosire ngochere atobere challenge yake kurusia bamura kuru enseme iga ya kitutu masaba kubaruti kubabira ba travel paka chinse mabuna maro eyo erbogera mata ariange na migori ngochere yabe gasiere nkomwake etagete bantu abange tubwatira ne tochamu egera tumya nyare konya nebese gutukiororo naba muraba korengana buna bakogende geti za chine nkonyororo muntu tabwati kende igabe getano ninda bobuyaigo yaba konwaka so muntu ko akomupira ko renjara kusegwatarira sa tambe no kwaragirete gwikira se mupira kwanyoranga andenjara yakorire na nabakonyore challenge yake na sense moyegeti nkonyororo tubwato buremerwa bune mipira ti uniform nebintu binde bitakira segeti ase batu wanje to mupira ntuma ete bintu bitakira segeti
no ndo bwate njire ndara nyare ko bagagutusira na bogutusira na ko turanyora umutamini urata ke kotokonya intwe ruete na ntoko ndonyare ko batoko gotebinga ntokore kirtu kunyara tobe tokoreta matoki ara maya egere tunyara ko batuguska gukire buchinde kire iguru use tonye tokonyara ko konya bamura bandi banyara basoka guchinse mu chinde chitimu kire iguru ake banyara bako babakonyara chinche bare konye andake binevenge review team ya Golden Boys kwa sense mu ya Rigoma Ward Kitutu Masaba constituency ase county ya Nyamira batabuna andake usafirishaji wose uru sense ya makwanda sense ndiye Chigosori no ya timu chinyinge chigwetira ndakaye ngoita bwo muchando nororo oisa konyore timu ende yonsi bono igisa konyore ncherera aru ase go trainer mpaka so wako mupira na bototwara chi timu chinyinga ase chiriki ende yakobo muchando monene ase ligi ende yonsi ya NSL KPL Division 1 Division 2 nonye regional league ose county league no korusia bagosori korwa se bago trainer go sase bale based obaire bachi wako mupira nabone ga mafuta mento konyora orusie timu gose nyamache onyeire nyamaiya basi nabyo ko usabange chiri bukomina isano ngorengi muchando monene bwe timu chinyinge no bosombi obu nabo gotobere challenge nimate mari kirama rube abandi banya kurubirengeri au uno muchando ranyara gukuru wetera ikitingo nyoraba gwatani aba yagose serikali okiyo muchando oyo roche birengeri biao njira kiya venera tumeke andake okiyo muchando ese njo mechando rya nagukorupi asebono gagaro kuri economy ya Kenya nera kongwake gase chitimu chinyinge ko manage ke operation chabo cha kirali tuko serikali isakobe kachibase kiti ase kurende ministry ya sports kire timu ya at least chibase ya transportation ne chibase ya referee mupiro Kenya na bora akine mata abwe somo chando yugwe chire fari nandake chibese kwenda gutarakura gasolende kwende yende nimetenga ki ekiateka komiti ya nyara koira uburayi bogoterere nkojo goyika kone kibuno motori bwa koliru na ikombekerigia football Kenya Federation FKF ke bono chingu chokwenda kura enkoyo ya Kenya mbate tandaka mangana ye chire fari fi mbanyare gukura kolende nimetani mbwatani sana gwe gosoli ya NSL ndo arachi timu chinyinge mona chiricha chitawa NSML ya Camp Toyo NSML ya county ya Mombasa ego solite korekanitire fari mbaraka no andoro cheme chandeye adi yo volimo ya enene tuira yo volimo gose nkikera akorbo ngegetoli enkoyo yaito aso mupira bwene seri chire fari chiri chia Mombasa andake gentongire batali gotebia abantu chire fari akiateka committee etakanete mbali ba officiate time pira ya bwate issues mono Mombasa kero ko ire timu ororo ama tokyo niga kumajiko bayamo point toliko ruzigali omonta minyo katera libune ne oponyansi awe box ime mbali onya kolige linchera kikwa wororo yo bakwa wadi penalty so neborweta away kero ruete go kanda Mombasa kurusia point ororo ni gasia nkong chire fali chire rogorogali andake professionalism te yororo and I think one issues ye chigacha chi match report chire chimbe na chikogera batakaniri sengenjo sakoligeria chingongo chinde imepira ya neseri yagetu bali bagomete ona ndake ino mubata ni gwenko sana kubwati ora machiko kere timu ya chire fali changira korefe go sole yu chibesa chatumekire njera ki options kichiko cha ba federation go sek eko kateka committee gore go sole yu buna bono gore timu ito ya chapana ya tire ga Mombasa karabasa ambara kigali ya rafari chigakore pre-match buya lakini mbacheti kwa officiate umupira kurusia timu gusionye ira Mombasa wiko tumeke chibesa nge chiribu 200 egendo nale gosaba onye serikali getaite kogendereria umupira Kenya gaiga tiga bari fandi chitimu echiga chibesa batumegete kwande mepira yetakiri ligera chiche chitumeke karabao cha koriske chibe mepira iyo kanda kaigo uno mose oja sabatene liven ko yoni mete abatani ko ba FKF asesemo ya kisi county Nyamira county mbai gweto mo ichano yu na abatene livali ba caretaker committee na abatene livali ba FKF ko na kibuna andaki kire timu chikoba inconvenience usego turubani kuchiko sori chiabo chinchira chiabera kitari ko misa chitimu konyara chire koligereribu tayingolira sensemo ya Facebook nindoche Darius Nyangawa abate bakorwa nsemo ya Gianchere ebale komo esomo robilindoche Walter Matena koru abate ba hello mister ningete kubwati omoroveri
hoteba andake aragani oikere timu ya Gucha FC igoni maite Jefferson nalire kuiwe birengere ebyo ndoche Morris Daniel korwa sensemo ya Kitengela hoteba nega sengera gwa na kulika SMS yao korwa sensemo ya Facebook andese link yo morobiro yo on Ndizi TV Chigosori na unabora wese live sensemo ya Ndizi TV news sensemo ya Facebook osange birengere byo goso tumeke SMS inambere gora bwa screen tuliko na chubesa nyingi ne chubesa chaka waide cho utume message ori ke birengere review na usange liboli diao na birengere review igoro yake litoko kwanera ndake tukwanera mangana usomo chando bwe chibesa chitimkuru ese goso yamo kwande yende yabatikenera mangana sponsorship wosiro totora baba ando batuko bwatani okuya mete ndo buna Gucha FC muri kolera mono mangana a sponsorship ande kesire nereri ndonyoda umudhamini gose sponsor nkolera tole lakini muri kolera mono ndoli kolera isiko gaiga ndubwate akarumu gaito ka WhatsApp asito gitwakura ondo bwate kenda tokonye torusia bamura banka anda kemba chigo gokore ibintu bitabakonya so ebirero mbiro bingo kura tole butambe lakini rende ndito tarabibeka isiko gaiga mona abantu banyakorora okay yanda kana ntorera nakinjira chebene chiratumeke ndo chitimu kinyayo twana abantu babwato kuganya kuyakorende na ndenga kientambe yote ano nye kubwate timu iskali sports tele gocho ko bwate timu unajona kwacha kie timu reme account league o regional league wale sponsor okay ndeta wana kubwate CSA yako sori eno yaya wekamanya manya ko ndo ko branding na kwani kibuna inubune timu kero muntu bwatu kwanya kuyachire se timu ya ino ndake nanyo le chinjira chiabe nerara konye kese ngeche ubuno bwonjule ngo ino bwonjoleli kera chire se timu ya ina ndake mubwate fans chaino mubwate chi platform chaino nerara ko ni agenda yaye over support na inu mwanyara kwa nikibuna wetera mashabiki inu no gwetuma kono na results ino chingiye nerengo konye kale ganda ke chitimu chene kibuna cha build capacity ose capacity building mbanya aleko baba kwa nikibuna sponsors abana konyora omoeso koko bomu kwatsi na inu ndake na boy gogo se everegere bya ombire bye wa attract sponsor birengere bye kwa rule ne biyabire njira te sponsor acha sponsor timu etapati no ne page Facebook kwa sebara post ebintu byabo so nyago korani team oikwe brandi enjere ndonge eri none sponsor ko chayaranga aiga sena abe kachibasa chiane nkonyorande return on investment in terms of advertising go second yon sindanya le kororo so team chese itoga iga opaleti page ya Facebook update arafu make sure abantu ngo bwati bale gasmo kora na bora nyoru muntu naro ko bwati abura ache ko bakonya yonda kimagura basemi go teligente wo mujaka Facebook page anda kema tamande mapato bworo ko revenue rali ko seke ya so Facebook create ya account ko se create page ya ino kama kora trading akachibicha nesimi ya ino post ya lite abana kitubune timu ndo akora training ya ito tubune timu ndo travel tubune timu ndo abo ya kosori kiremore consistency senjera bune yuna bato muntu akubwate gasima gokora na ndake gwetera okobwa kwanya sign ando bato kuganyo kuya na mukonyera buna mwanyaite gosireka na gosuka muto seto gosabira timu chonsi asorongo rwa gusina Kenya jora abantu babwate okuganyo kwesige njo mosigo bwenkoyo toli mosigo mugusu wikautu arabantu abange bakobwate sino nyari gosuka muto onto jokora nseme Chigosori au chiro beri Chigosori ku imya NSL ritkolia mambi kati ya abantu bate Chigosori kati ya timu ya Naivas yochikogenia timu ya Sili bote sekretarikia camp to yo imeme chio Nairobi ndo bate Chigosori kati ya Mara Sugar na timu ya Moro na sekretarikia Awendo Green Stadium Chigosori kati ya timu ya Zoo Kericho yochikogosori ne timu ya MCF ne ngati Chigosori chinde chiro beri yabo mete timu ya Naivas nere no inyongereta ari mid table ade timu chikoiwa ni wasoi me ya top 4 na kiro cha Chigosori kati timu ya Naivas na Celebrate karo kurigeria Chigosori ya Celebrate nto abageti first regi gari Bomet anda kenaro nago kiune njira bale wako mupira mbale nge opponent ingia lakini bone yako yale opponent ingia njira ki wode wate opponent kwa Chigosori ogo ita gosogo frustrate ta kuba muyago se tali muyese ngenda go ita chigori chinyinge karo to abageti muna Shabana mate opponent nerere wadi moita ogotebo igana minyo kirende nacha nagwera kero to abageti mupira tu arenge in control ko mupira chagete mbako kaera lakini kero to agete na barabu secondary ya wendo and management ye ichete ga chenji gali Celebrate mo coach uri kabeire Mara Sugar Steve Biko nera bono red coach ya Celebrate
system yabo yo wako mupira ya change nande bono ambare competitive so ngorenki ase game ya Naivas na Silibwet team ya Silibwet na bera rusia point go seisa to gari camp to yoyo Ronta beto kubatora na kina Chigosori yera vena Chigosori na ndendo chaiga tubete team ya Dandora Lava bado isikite ku ya camp to yoyo era biko gania team ya Shabana gatie team ya ntekorwa na kwane kibuna ngoya na kiri era rase top 4 na ke batanga Chigosori ibere chire stand by chitara na Chigosori go ikiraboniga Dandora Lava Shabana eyo manyete timba timatoke andenda kwanire Shabana win I think yamatokea Shabana taraba mayase mipira ni etato ya chire uchimaegagaiga mupiro igo Nairobi kambuto yoyo Shabana ateranya goituma piro roro raisi nainde support nere Nairobi enene ya mashabiki ya Shabana yungo lengia gocha mambia mange mono atiotereria abagosori baito bapiki chi point za tokoru kambuto yoyo so tindio chikobagi ngorigerio mo bisangia gochigokora so Shabana win Ronta beto kubwate andake Chigosori chiro bedi chance pia seviti au kirekera nyare kwa kana una amatokea yora nyare gosuki ogote na kwa ligi ya National Super League kuikiraboni kama chimento chikokora renseme to bwate na Mr Jefferson Kionde ndake ibirenge yo maluche se bali vance bakorera tioni ga abatotereri ba Gucha FC ne ryo kuriria kamereri asa abantu bali ba go support Gucha Youth FC yanyarekana to ikese mepira na ko promote talent cheito nyasaye tianya komenta nondo iwete uto support na bago to check social media Gucha Youth Club ndobate replica jerseys na boko goro support ye team erinde to nyare kogenderera Ronta beto kubwati team ya Gucha FC ngati ya team chingi ya sana asorongo rwagusi nyake kele sobaga tiga jose team nero rere more branded une team ya Gucha FC bote tickets tinyenge cha home kits away kits chogo train ne bote bikombe byabo ne bote chichagi cyabo ne bote binte binge rubikoro ku merchandise gone team ngane gotake kwenye sira usutake igenteki ya team ya Gucha FC bune sate yembege teiga na binto binde abonyara ko birige se mitandao ya bensemo ya Facebook Gucha FC onyale konyerira konyara kwenye sira na inyora buna Ndizi TV nero konyara ko kwenye sira semo ya Facebook Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News kwa ikerakere ento yokorekana iga ime ya Ndizi TV all the best Chigosori ya mami asante gotara nda somo tumakomugo tukoira na volunteer ya mangana ya FA Cup amangana ya English Premier League Spanish La Liga German Bundesliga France League 1 ne chinde sobo ime SBT au samangana rienko yo ya Europe to endare koira na tole Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byokuiga kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukoberia mache DVD players chi machine cyukogingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi-insulator switches, chi-tester chistima, chi-meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asinyomba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eye mo isano enoti marakabere kianda isano na